Tes, Sip. tes. Oh, standing. Iya. Kan yang di sini udah
Puriani tuhatta, taparade be marohatta di adopani debata, martangi yang nahohom mahita di bagasan rohatta be. Amen. Marende mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue, marhite-hite saluhut ulaon na denggan, oloy hamuma Jahoba, marhite-hite las ni roha, robe hamu tujolona, marhite-hite olop-olop, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ama nami na di banua gidjang, hupangidok hami tuho, sailehon matuhami tondi ni hasitongan, dohot dame. Asa takas suboto hami na salomoni roham, jalau rupi mahami mangulaoni, sian nasa gogonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
patik ni debata, ima natar surat di Kolose bindusada, ayat sia 1 ayat 10. Di baini dung hubege hami dang matsohot nang hami tumangyakon hamu. Jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha, manadda lomo ni rohana, marhite ite nasa hapistaran, dohot habisuhon portibion. Asa marparange natama di Tuhani hamu, gabe halomoan si tutu, jala marparbuehon nasa ulaon nadenggan. Atong rap mangidogogo mahita tu amata debata, lao mangulaon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Tapauduk marohata, tatopo timadosata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan jala amanami, hujau hami dogoar muna badiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami. Say marasi ni roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma alani hami, namate jalana hehe sia namate, nama naik tu banua gijang doho, mangondihon hami, asi roham di hami, say patok tong madihami roha hamulateon tuho, o tondi parbadia, pangapul dinamarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binain ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami. Ho ale debata, ama, anak, doho tondi parbadia. Amen. Tabigay mabaga-baga taringot tu asesani dosata. Ay dangadong ibarni, ay saluhut do pardosa jalahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor binay ni basa-basa marhite siyan asin ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bayan habangsa para siyan, marhite-hite haporseon ni mudarna, hasangapon madi debata na digijang. Amen.
hon hamuma hatani debata, turpuk epistel di mingguta sadarion. Ima natar surat di 2 Musa bindu 10 sia, ayat sada rodi sahat tu ayat onom. Tajahama marsika soring. Patolu bulanon dung ruar hala Israel sian tano Misir. Diari nasa sadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Dungi nakok masih Musa tumopot debata. Jadi di jauhon Jahoba matu ibana sian doloki nin nama. Songonon madohonommu tu pinopar ni si Jakob. Pabuaonmu tu halak Israel. Ope molo ditangihon hamu soaraku, jala diradoti hamu padan nahubaini, jadi hasiaku mahamu, sian nasa bangso, aigok dia udo liat portibion. Olak nima sahatna, martua do halak na tumangihon, hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tidakon ma porseaw tay, songo na hinatidakon idongata sa porseaon, di sandok portibion, rap mahitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, ipanguhman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau binar silang, na tua tubanwa toru dung ditanom, na mulak mangolo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen akka na badia, dohot yasesani dosa, dohot yatai na mandok,
mulak mangulu sogod daging dihalak naung mate, dohot di nganguluan na sora suda. Amen. Tabege ma ende puji-pujian sian kor Maranatha, diuduti ende puji-pujian sian kor sending.
tabegema tikting di bagasan mingguon. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Horas ma dihita saluhutna amang inang. Tatangi homma titing di minggu tasaderion, Minggu Pawaluhodung Trinitatis, 26 Juli 2026. Napat jolo, goar ni minggu tasaderion ima, Minggu Pawaluhodung Trinitatis, namar lapatan hasi tulusadaon di debata. Topik ni mingguta ima panupak ni debata diakka na pinilitna. Napaduahon pasahaton nulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu sadarion Minggu 26 Juli 2026 di parminggu pukul 10.00 WIB di patupa huriatta do pasaha ulos turuas ni huriatta nama rumur 70 tahun sia tanggal 20 sia Juni saha tu tanggal 26 Juli 2026 tapatu pamaan non dung sipul pelia paduahon napatuluhon padidion nabadia di hari Minggu nanaingro 2 Agustus 2026 di parminggu pukul 10.00 WIB di patupa huriatta do pakkobasio padidion nabadia do mutusi a pendaftaran tu kantor sekretariat gereja saha tu hari Kamis 30 Juli 2026 pukul 15.00 WIB jala asa diuam masurat pengantar sia situa wilayah fotokopi akte nikah doho fotokopi akte lahir. B. Konseling orang tua doho padita di patupa di hari Jumat tanggal 31 Juli 2026 pukul 17.00 WIB. Napaupaton pendaftaran kelas pelajar siri reguler tahun 2026-2027 pendaftaran kelas pelajar sidi reguler tahun 2026-2027 nunga dimulai sian hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 saat batas pendaftaran tanggal sia Agustus 2026 syarat pendaftaran kelas boi matai dajala tajaha di buku Warta Jemaat. Napalimahon pertangyangan wik huriatta patupahon pertangyangan wik di bagasan mingguon ima. Naparjolo di wilayah sada di hari Kamis tanggal 30 Juli 2026. Nama jabui keluarga besar Nenggolan. Maringanan di ruang serbaguna. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Napaduahon di wilayah 2 hari Kamis tanggal 30 Juli 2026. Nama jabui keluarga ni amang Narson Simajutak, inang situa Osna Boru Silitonga SPD, keluarga ni amang Bintang Permadi Simajutak, inang Sartika Pangaribuan, maringanan di ruang fasilitas lantai sada, masuk pukul 10 sia 30 WIB. Napatuluhon di wilayah Opat, hari Kamis tanggal 30 Juli 2026, nama jabui keluarga ni inang None Nenggolan, Duma Nopida Boru Sitanggang, keluarga ni amang Agus Paranto Nenggolan SE, inang Nurleli Boru Simarmata SPD, keluarga amang Doni Pebiranto Hamonangan Nenggolan, inang Wanti Deborah Agustina Boru Sitanggang, maringanan di Jalan Jati Padang Tolu, Kapling 20 Tolu, RT 07, RW 03 Pasar Minggu, masuk pukul 10 sia 30 WIB. Pinangido turuas ni wik sada, wik 2 dohot wik 4, asaro madohoti partangyangani. Napaunapon, pangibation huria, naparjolo, di hari Minggu sadarion, Minggu tanggal 26 Juli 2026, borohak doak kaya na kota paduan suara mismor, mangibati huria HKBP Serpong, rakmar Minggu di parminggu pukul 10.00 WIB, na niuluhon ni inang padita ronauli sinaga STH, doho sian Dewan Koinonia, inang situa Osna Boru Silitonga, doho amang sahala tinabunan. Napaduahon di hari Minggu nanengro, Minggu tanggal 2 Agustus 2026, borohak do paduan suara kor kantate domina, laho mangibati huria HKBP Harapan Baru Bekasi,
na niuluon ni inang padita ronauli sinaga STH doho sian Dewan Koinonia inang Ernie Boru Huta Barat. Nababituhon, Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2026. Dung sidung titingon tabege sosialisasi sian panitia. Napawaluhon, Panitia Transformasi HKBP Pasar Minggu tahun 2026. Dung sidung titingon tabege sosialisasi sian panitia. Napasiyahon Dewan Koinonia, Seksi Parupuan. Naparjolo, PH Gabungan Parupuan, PHD Gabungan Parupuan di Patupa di hari Kamis, tanggal 30 Juli 2026 pukul 15.30 WIB, sahat tunasidung, maringanan di ruang serbaguna, nagabetuan rumah namanang nama Jabui, ima punguan kor ina Kamis, pinangido tusude ruas Parupuan, asaro madohoti PHD Gabungan, titingom masongon nagabe udangan, domu tu PHD gabungani sude PHD punguan kor Parupuan di bagajas saminggol masohok mazo. Nomor 2, bunga altar. Na paradehon bunga altar di Munggutta Saderion Minggu 26 Juli 2026 ima sian jemaat ruas wik 15 mauliatema di pasa huriatta lam ditabaitu hattama pasu-pasuna tujoloan narion. Seksi lansia. Rapat pemilihan pengurus Persekutuan Lansia Distrik Walu DKI Jakarta di Patupa di hari Jumat tanggal 31 Juli 2026 pukul 10.30 WIB. Maringanan di kantor distrik Gedung Sopo Marpikir HKBP lantai 6. Dewan Marturia. Seksi sending Naparjolo. Pelayanan tu lembaga pemasyarakatan lapas. Seksi sending Patupahon kunjungan pelayanan tu lapas khusus narkotika Cipinang di hari Rabu tanggal 20 Juli 2026 pukul 30 saat pukul 11.00 WIB. Kunjunganon niuluhon ni inang padita rapina inabuana boru habiahan STH MSI. 2. PHD dan kesehatan korsending. PHD doho kesehatan korsending di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 mulai pukul 10.00 WIB. Maringanan di bagas ni keluarga Nyamang Situa Ido Huta Barat MSM inang Doktoranda Sandra Boru Sidabutar. Perkumpulan Keluarga Muda. Pertanyaan perkumpulan keluarga muda di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2026 mulai pukul 16.00 WIB. Maringanan di ruang serbaguna. 10. Yayasan Terangkasih. Penerimaan siswa baru PAUD TK Terangkasih tahun ajaran 2026-2027. PAUD TK Terangkasih membuka pendaftaran siswa baru tahun ajaran 2026-2027. Pendaftaran boima langsung tu kantor kepala sekolah TK Terangkasih. 10 sada. Ruas ni ruyatta nama ulang tahun. Sude parhalado doho ruas ni huriatta. Pasahaton selama ulang tahun tu saluhu ruas nama ulang tahun hatutubu doho ulang tahun parsaripeon. Mamuka sia tanggal 26 Juli 2026. Sahat tu tanggal 1 Agustus 2026. Goar-goar ni nama ulang tahun boy mataida di buku Warta Jemaat. Hatani debatana gabi ojahan nilas ni rohatta. Yenek dosian Rom welu ayat 20. Alai taboto do saluhu na do manupak tunalingga diakka na marholong ni roha di debata. Akka na jinouna siya tahina hiyan. Na pasaplu 2 hon. Ruas namar sahid. Tuakka ruas namar sahid. Na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan doh akka namar sahid menahun. Dohonon nami ma. Saya di pasu-pasu tu hatta ma sude pangobation na dinalomuna dibu malum parsahitoni. Tatangyakom mana sida asa tibu malum siap parsahiton daftar goar-goar nina di bagasan parsahiton boy mataida jalatajaha di buku Warta Jemaat. Titing naso jinahahon
doho parhepengon di huriatta, boy matajaha di buku warta jemaat, naung di pada di huriatta. Songonima titing dihita di bagasan samingguan. Horas mauliate selanjutnya, tabegema sosialisasi sian panitia pesta gotilon, diuduti ma muse sosialisasi sian panitia tahun transformasi. Shalom. Nau parsangapi kami, nama Pendeta Resort, Pendeta Dr. Daner Siregar, nau parsangapi kami, amanginang parhaladonami, nau parsangapi kami sudi ruas nih pasar minggu, ama ina naposo remaja. Nang di huriat tahun nang songoni nang mengikuti melalui live streaming. Horas madita sudena. Amanginang urala hampir tiap minggu di pasat panitia sosialisasi taringot tu pesta gotilon sesuai tu SK-nya emang pendeta uluan. Tapatu pamamuse di bagasat tahun 2002 nomon Pesta Gotilon di tanggal 20 September 2026. Jala olah sehali permingguan dohita di siamang 8.30 sudi tong akas sekolah minggu ama ina sudi marpung meta di bahasa sedari olah sehali permingguan. Jala duk sidong yan non tong dora mata mahita songon nasomal di ruang serbaguna. Amanginang mangida mahita di progres na adong di batu bani panitia di halaman terakhir nih warta jemaat na porse ado kami nak pedak sude dapot hard copy na alai sedipa di batu pa situa wilayah do sude do kita berupa soft copy atau berupa digital. Satu sedario namang 26% dope progres tah sian 2,5 na di patupani huriata songon nasomal to ngamang taida ma di patupa huriata do amplop ucapan syukur setiap hari Minggu amanginang sedarion mangidoma panitia molope hurang amplop ucapan syukur nata jalau di jolo nak kinamang ale unang magawi mengurangi di kita mangalian hamulateo tuhuriai langsung ma tapasahat di jolo di dono ni pitu gereja tanpa amplop pun tidak menjadi mengurangi ya rasa syukur kita kepada Tuhan. Ima pangiduan nami aladong kekurangan sedarion amplop na ibagi tuhita. Songon itong akasilua nasian wilayah widahami amang adong dope opat wilayah naso pasahaton sule wilayahna tu huria. Mangido hami panitia asarah mangita sude tadukung programu namang sude maaf week sekarang udah namanya semua week mulai minggu depan yang sude ma dohot berpartisipasi lau manupaki tu huriai. Nak songon itong silua kategori armahita punguan kor sial langgatanon du pagi dohami amanginang mangita pasahaton tuhuriai dohot kupon do sude persembahan ucapan syukur na udok pasahat tami naking. Amanginang kami percaya bahwa gotilon ini bukan seberapa besar yang kita berikan kepada huria atau ke Tuhan. Tetapi seberapa besar yang paling penting ucapan syukur kita. Itu yang paling penting. Ucapan syukur itu juga bisa berupa doa. Mari kita doakan amang. Molo pedak terpasahat tidak dope sileoni Tuhan itu kita. Minimal kita doakan amang supaya pesta gotilon ini
sukses. Kalaupun kita berikan hari ini sesuatu berupa selembar mungkin dari dompet kita ataupun melalui jari kita yang kita arahkan ke kiris yang ada di warta jemaat, kami percaya itu tidak mengurangi apapun yang ada di kita saat ini. Tetapi kita sedang menabur benih untuk mendapatkan yang terbaik dari Tuhan. Karena kami percaya bahwa semua berkat yang kita terima saat ini adalah berasal dari Tuhan. Dan dari Tuhanlah kita ambil lagi semua lewat benih yang sudah kita tanamkan. Songoni masotik nabui upasat tami yang manginang marlas ni roha mahita mangalian hamulia tota tutu hatta na terbaik. Karena semua yang kita terima adalah dari Tuhan. Dan mari kita kembalikan kembali kepada Sang Pencipta Tuhan yang memberikan segala sesuatunya buat kita. Sukses semua, horas madita sudena. Horas. Na hormati kami uliani huriata HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta Dr. Dalner STH MA. Na hormati kami Amang Inang para ladu huriata HKBP Pasar Minggu. Na sangapi kami Amang Inang ruasni huriata HKBP Pasar Minggu. Rap doho sude anak konami na poso bulung. Kami sian tahun transformasi. Pasahaton sosialisasi itu kita. Jalangata boto bahwa HKBP Nabuluni pada tahun non adalah tahun transformasi. Alani HKBP Pasar Minggu turut serta ambil bagian untuk mendukung kesuksesan tahun transformasi HKBP Nabuluni. Perlu doh pasat kami tu hamuna aka amanami do inanami. Nunga 2 sesi dijalaton oleh panitia transformasi. Ima tanggal 12 April 2026 mengadakan seminar sehari. Na pinasa ni Amang Pendeta Perlindungan Marpaung. Paduahon tanggal 26 Mei anak-anak bermasmur dan bersending di patupa di huriata HKBP Pasar Mingguon. Jala berhasil, jala las rohani anak kota, ima mengikuti, ima bersending bermasmur anak-anak sekolah minggu makin meningkat untuk memantapkan dan mengerti Alkitabi. Alani unang Holandisonian ale untuk kelanjutnya berjalan dengan baik. Patuluhon ima ne patupahon ma kegiatan dalam rangka memperingati Hari Ulang Tahun Republik Indonesia ke-81. Ada beberapa bagian nata patupa kegiatan ini. Ima tanggal 8 Agustus patupau ma tu anak kota sekolah minggu ima gerak dan lagu. Masuk ma jam 10 pagi. Tasosoma kaya anak kota mari tihite aka sekolah minggu na di huriata HKBP Pasar Minggu. Na paduahon tanggal 15 Agustus ima patupaoma kuis Alkitab per setiap wilayah melalui Ganup Situanabe diutus ma satu keluarga yang terdiri dari bapak, anak, dan ibu. Untuk tanggal 15 Agustus masuk jam 10. Dengan bahan-bahan yang sederhana apa yang telah kita dengar setiap hari firman Tuhan. Asalam menjenek lah mengerti hita aka hatani di bata. Jalan apa tuluhon ima hari H tanggal 17 Agustus. Parjolo patupahon memperingati
hari kelahiran Republik Indonesia tanggal 17 Agustus, patu pau maju upacara di lapangan masuk jam 7 pagi, nah dikomandoni oleh Amang Pendeta Resort, Amang Dr. Daner Siregar. Soni nang sesi kedua jam 10 pagi, patu pau ada vokal group seperti gerak dan vokal grup lomba seperti mengadakan kegiatan kita jalan ngono ngadong disi aka bahan-bahannya ahan tabain hanya lagu wajibnya dari Kidung Jemaat 337 alani posto rohanami di hamuna aka ruas ni huria tahaka BP Pasar Minggu mempunyai semangat untuk merayakan hari kelahiran Republik Indonesia yang ke-81 alai tayu toma amuna aka amanami inanami doamu akaya nakonami na poso bulung ima jona upasatami yang lebih dekat lagi ala nunga bulan walu nama minggu naro tapatu pamahodok denggan. Jadi mulai perlombaan vokal grupon ima setiap paduan suara nadong di huriata HKBP Pasar Minggu asa pasidohok madisi yang terdiri dari 7 orang per grup. Yalah tertulis dong ngadong di tik-tik ta pilihan dan lagu wajib. Soni mahatorangan sia kami panitia Tuhata Mamangaramoti Horas Maita Saluna. Tabegema ende puji-pujian sian kor ina Kamis diuduti ende puji-pujian sian kor ama.
Marende mahita, jala tapara de mapeliata 1A dot 1B. Thank
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom. Damai di hati. Memang gabe somal dohu hilala ala memang lam hupikiri lu tutu. Ai gudang guna ruduk tadu pidangi. Gudang akana maol. Alai lahu mangadopi saluhutna harus damai di hati. Karena itu sudah diberikan Tuhan. Nunga gabe jabbari di hita. Tahu lagi curah? Shalom. Damai di hati. Siak gijangon hubereng senyum munai. Ngama biar si polisi. Luar biasa. Hatani debata jamita di mingguta sadarioni masian suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom. Rom walu ayat 26, rodi ayat 30 hujahama di tonga-tongata. Alai nang todii diurupi dohita di hagaleotai aidak taboto manangahan atama si pangidota. Gabe diodihon to diido hita marhite-hite hata nahinoihon nasotakas hinatahon. Alai diboto sita darohaido napi narohahon ni to dii ay marguru tulomo ni rohani debatado pangodihonon nadiaka nabadiai. Alai taboto do saluhut nado manupak tunadenggan diaka namar holong ni rohadi debata akana jinouna sian tahinahian ayakana tinadahnahian ido ditodo asa gabe tudos nasida tu pangalaho ni anak nai asa ibana napar jolo tubu sian torop anggina. Jala akka naung tinodona ido di jau. Jala najinouna ido di pitori. Jala akka naung pinitoranna ido di pasangap. Suku majo hita. Suku-suku na sederhana don. Murah elusan. Heado hamu marsitaonon. Suku musay na sarupa. Ise masya tonga-tongatan na sohea mangadopi pergumulan si taonon mananga kaarsak. Adong? Dang adong. Anggo adong, ikom marguru do tu hita tu ibana. Molo pola dong na lulus dakya manao pangujuna dakya manao narsa dang adong si pikiranna. Anggoi perguruan namai ale dang adongi. Taida di Bibelon. Basudedo ka tokoh-tokoh na di Bibeli. Abraham, bah. Luar biasa pengujunan nasonggop tu ibana. Si Jakob, toh. Luar biasa perjuangan ni ibana. Nakpe adong doalani pangalahona nabi nahenna. Gabi maporu si bana litun tuhutani tulang ngami silaban. Kalau litun di si Joseph apalagi soalani salana. Nanga dong najahat diulai bana le soina masogo ni rohani akahahana tu ibana jalaikon di pasiok-siok sahatuna di penjara. Jolo di fitnah dope ibana. Inatan si Potifari di penjara ibana. Asa sudedo HP adong akka persoalan. Sudedo HP hea mengalami akan narudut. Dak sudah
Ulu do sahat tu bornginon mulut. Tapat orang akaisi mau mengadupi dohok na di padan na barui. Termasuk Apostel Paulus. Kasih taono si taono naduk atau ngahado cabar. Daudo. Jangan-jangan ada di tengah-tengah kita saat ini yang sedang bergumul. Mace pojok dihilala. Naboi do roi. Sian nahumaliaksa. Haci rohana. Semalam molo songoni ngotamu madang na dang mukisian halahani siya kala India Bunggali Pakistanani. Siya na dilabuk taido. Mukisian mata. Mukisya parumain. Manak siya simatua. Boido terjadi. Alay boido ro alaniak kasahit. Wida di tik-tik tai. Holan na terdata 50 halak manuaeng. Natongon marsahit. Saya mau menyapa saudara-saudara kita karena ini live streaming juga. Aka nasuboy ron waeng tubagas joron. Di dia do kamerana di sana. Ada yang sakit menahun. 15 orang tercatat. Ubayakon huhilalaro pakilalamu na iya manginang. Day kopya di podoman. Gari sa minggu iba marsahit. Dang boy morot. Binereng akadongan boy mardalani itu satu son. Degah tabunay. 1 bulan, 2 bulan menahun. Toho boy do hacit pakilalaan. Alani dohono do nang tuakayanakon. Hela parumain. Songon hatan yedei ujudingolukoma. Ketika ada Tuhan izinkan orang tua atau saudara atau siapapun yang harus dirawat di rumah sakit. Ini adalah lapangan pelayanan kasih. Tuhan beri kesempatan untuk kamu mau menyatakan kasihmu kepada orang tua. Sumar lapatap be nguludung mati. Tang marlapatap be tungboha tortorta. Tungboha uluni tugu marlapis-lapis sere berliat tabai tangang marlapatap be. Inilah saatnya. Margogo ma akka damang dainang datua-tuai napeak yang sudah menahun. Dan firman Tuhan saat ini, itulah topik. Minggu ini bagi semua kita yang pernah atau mungkin sedang mengalami persoalan kemelut. Atau mungkin besok Tuhan izinkan, baik anak-anak, remaja, pemuda, sudah itu HP mengadopi. Keluarga-keluarga muda, saya bangga tadi dengar warta itu. Persekutuan Keluarga Muda PKM. Tadi pagi juga saya suarakan, mari ajak keluarga-keluarga muda banyak persoalan. Dungmar rumah tangga. Ayah dorakso masuk do tupar rumah tangga ini begitu indah semua. Tabui daud, siana daud. Aledung masuk tu bagasan gudang akan narudut. Tersongon nama gabar, molo tengok dona jolo SD. Menggambar pemandangan. Nah salidok mak. Adong goja aduh gari mata pelajaran menggambar. Dan iya dok sini suara. Alai hirana kompak do akka hitana julu ate. Menggambar meta gambar isi. Gunung. 2 putih. Dungi tonga-tonga dong. Mata niari. Adong mau songor rabutan na putih. Dungi binay detok kaliron ni warna mon na ijo sai de songoni nga selesai be binay malau na musa na biru gunungi rata hirana sonong go persoalan dan memang melihat gunung dari jauh ya begitu di Manado Sulawesi Utara dikelilingi gunung na ijo do sude begitu kita masuk apa yang ada di sana.
pohon-pohon berduri, pohon-pohon yang menghasilkan buah, ada buah racun, ada yang gatal, ada yang asam, tidak semua yang manis. Jalan juga terjal di dalam. Rumah tangga juga begitu. Mau mundur, dengan ciceng. Tidak lagi sekali masuk. Berjuang terus berjalan. Ala tongdo marukil. Aka jomblo-jomblo penuaing tonggo marukil. Unang marnaloja. Doakan terus. Semua pergumulan. Ayat 26 ini luar biasa. Ainang todi diurupi dohita dihagaleotai. Tuhan tahu keterbatasan kita, kita ini lemah ketika ada persoalan. Ai pitoro de sibolisi makusipi sama dele. Tabereng. Di kota-kota besar, di Jepang, Cina, kanamora doi, napistar doi. Aleholan adok persoalan, belum ada butuh padelean. Belum ada butuh padelean putus asa, aha mai baik. Itulah. Kanamora doi. Keparsikola doi. Artis doi. Tetapi firman Tuhan saat ini topiknya panupak ni debata. Mungkin saya bisa pinjam bahasa Indonesianya. Karya Allah bagi orang yang dipilihnya. Sekali lagi, karya Allah. Catatan di hati kita. Karya Allah. Istilah ini harus kita renungkan. Supaya melihat karya Allah yang nyata, tindakan Allah, pekerjaan Allah, inisiatif Allah, bahwa Allah sedang melihat kita ada pergumulan, ada beban berat. Tabu-tabu naking edei. Dia catat do naking, ngamago catatan ni Maranatha, oh catat do naking. Dia nak marau ini Maranatha, tahu dia mulai. Di perjalanan ningoluon, si pata do binay na laniak hasalan susah, ben sugo rohani dongan doho dia lan nasi. Alai hati dako kamu do kan, tunggodang do halongangan pabahemu Tuhan. Ada banyak mujizat yang terjadi, karya Allah. Eholani pedipeo ulu tahe. Kita hadapi semua dengan senyum. Karya Allah untuk bertindak. Torok do HP ke bagian zending. Semangat. Takkan kau biarkan ku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada Bapakku. Hodo amaku nama noktongi. Dihaposi hamu deui. Persea do hamu disi. Selesai sudah ahabe. Molo debata dong ata. ICB. Ya. Takkan kubiarkan anggo suara kopals don. Alai molo tabereng noang ngolut taon si pata. Dia do teh na gumodang. Ungut-ungut do, mengeluh do, manang bersuka cita, ngelut tahun. Adong dua. Adong ungut-ungut do, sukacita dina. Anggo sabula habirako sukacita dina kama do. Isero na jumot-jok marungut-ungut. Ama manangina. Anggo kompak doa kainai. Alai omada. Sa sitongan na hupopopami doa kama. Jadi lebih kuat doa kainaon. Saya guma jenggo muriak kainaon. Alapit torboido tongi unguton. Padok songoni hita tapopom. Ulo mamar sahid. Idong benna gumodang goi kaina na mabalu. Terparjolo hamyak kamaon.
lebih tahan. Bereng mah nakingin na parari kami si. Jok suhar pabahenam mu Tuhan. Jok suhar. Di rohaniakan na sotumadaho. Alai siani doro. Sodang tu hati uroni. Siani doro sodang. Siani doro. Kadang kita lihat, kita minta A, kenapa datang Q, R, S. Yang saya minta A Tuhan, suhar. Keluarga-keluarga muda, dakolak keluarga muda teh. Keluarga yang menengah, keluarga yang tua. Anggamang datu-tua nggak 3 tahun. Pardong asaripeon. Adonggo naung 50 tahun. Ada. Sudah ada. Wah, iya. Tetapi semua kan ada juga kemelut. Tolu edeta di Bukedei ede parbogason. Nomor 150 alu, 150 sia, 100 onopulu. Da mulai de guarnama parbogason ede sukacita manian. Nga dapot, ngajupang jodoh. Mari bersama-sama inamai deon sukacita. Alai ido teologita. Didok di ayat 2. Ujaha jolodah 150 alui ayat 2 dohok tolu. Ia masape na bernit muse. Base taringoti na bernit. Sai patogu rohanami asa unang ganggu hami hapor suhodo lapang lautuho imedeni parari kamis nakin. Ayat tolu songgop na hacit sian na bernit nang didongan nang dihami sai pabenget rohanami tu ujung nai taiti rohai di parbogason. Mau mengingatkan memasuki gunung itu tadi. Akan ada banyak hal ditemukan di sana. Alai unak talu hami Tuhan baik pargugui hami. Pilit hanguluan ini nako ramai nakin. Asa hamudo na marjamita sa sitonga. Marhiti akadei. Si pata maul tadalani dalanon. Maceta bodoh hubege edde indah rencanamu. Anggo songoni naksitua borusiahanon suaraku manak songo suarani ulini koramaon. Hubas-bas namare mangedehoni. Indah rencanamu Tuhan di dalam hidupku. Dulu ku tak tahu. Berat ku rasakan. Tidak berdaya. Memang molosonggop si taononi berat kurasakan. Alai boy lolos hatan itu hata roh membantu kita dalam kelemahan. Dibuat kita, diopah kita, ditogu kita. Boy sahat. Anggo di si taononi, suku kamu tasuku nakai nata nama baluon. Adong do mabalu posodo pe. Buhama bahenom mga lugahoni. Buhama gugu. Lagi molo dihalak batak didok maponggo lulu nina dak cocoknya turoha. Alai margugu. Indah rencanamu Tuhan. Ayat 28. Alai marpanupak tunadenggado. Luar biasa. Jahajo museda, alai tabotodo, ayat 20 lalu masih bisa ditampilkan ayat 28 nak pola bohi kuna gantengon di patari dahon. Ayat 28 mulmet ujahama. Saluhut nado manupak tunadenggan
diakan namar holong ni roha di debata akan jinouna siat tahinahian saluhut nado, segala sesuatu mendatangkan kebaikan. Nak bejut-jut suhar sesongona maralo tunadi roha natadopi nama saon alai didok saluhut nado. Saya mau angkat kisahnya Rasul Paulus. Ala boidoi kaperjamita pe situa padita mengalami beban-beban berat. Rasul Paulus tidak pernah lepas dari beban penderitaan, sakit, penyakit, hujatan. Nah tinggal honi bana sudah lah mangiuto Tuhani. Hape kod di penjara do ibana masuk tu penjara ibana romu sesahit basir-basir ninna. Seperti kanker tulang. Hacit di 2 Korintusi. Hacit situ tudoi. Alai justru siap penjara di do ibana tu akan diduri. Filipi opataya opati. Bersukacitalah senantiasa. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Dah nggak terbalik. Halak madok bereng mate ngai tahun. HP ibana bersukacita ala dibereng ibana segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Hidup bena ikum masih tugu-tugu kita. Masih paingotan. Boy do tutu gale boy. Ala niaka narudut. Ala niaka gudang si pikirano. Alai huboto anggo ruas ni huria pasar minggon. The best. Ido te kana burjudo. Eson nang panitia pesta gotilon. Memang bolo nari minggu hidup hubege berita nggak selesai. Hado tehena tu ada sada revitalisasi. Sada komba pitu M. Bui tercapai. Noaing romuse. 2,5 M. Nga pertanyaan kami we sia. We 10 sada. We 5. Natuari we 5 doho we 15. Sian nau paton on test case do diau. Semacam sampel ditaringo di situa lingkungan songono nason kita silua songono da kubereng senyum sude manguduk ruasi daong di dalam doho inata memang tohodo na burjubah niku dang marungut-ungut kolak kepeng imanya dohonon nakangi tung na burju matutubah anggoi imatong naong takas mengatusi lapatan ni pelean dan utang. Tetapi persembahan syukur kepada Tuhan. Totu di bagasalas ni rohama mangalehon. Totu di bagasalas ni rohama ala nunga diberkati hamu, nunga dipasu-pasu. Sehingga ikut memberkati. Doh do nama belu. Sedang bersahi doa mangi huboto alai di bagasalas ni roha. Nah sosial kami ini degat moliate ma Tuhan toktong maha burjo munai asa terhida contoh nauli situ tu buasa boy karena karya Allah yang bertindak dalam kehidupan kita asa dohonot tama saluhut nado tarpatupa au marhite-hite ibana namar gogoi honau. Amin. Partang yang mahita. Mauliate ma Tuhan. Di minggu sadarion di paingot hatamido hami. Diurupi ho hami toktong. Di hagaleon nami. Manoktong do huasom. Dang di pasobu ho hami mardalan sasada hami. Molo
masa pea kasih taonon akan namaol di parngoluon nami akan sahit akan nahacit di paposodo hami marhite hatam panupakmu karya Allah yang senantiasa setia memelihara memberikan yang terbaik marpanupak tunadenggan saluhutna mauliate ma Tuhan anak komu anak hasiammu hami macai ragam dakka bilangan akka pasu-pasum nau kujalo hami moluhu bolus sami peaka dalan namaul napos dorohanami toktong donganamu hami songoni nang program ni huriam di panitia pesta gotilon di bagasal las ni roha hami saluhuna marsiadu patupa nauli nadinggan pasahat pelean nami sialas ni roha tuadopamu di partikiano Tuhan adong 50 halak na di bagasa parsahito ruas ni huriam jala mungkin boido pe adong naso tercatat di huriam na pea di bagasna di rumah sakit jala na pola adong sakit menahun naung leling dang boy rotu bagas jorom Tuhan pargugui kamanami nanami dongan nami na di bagasa parsahitoni unang loas marsahito dina asahisar di bagasa dame di bagasa las ni roha asagabi panidangion na argay nang pe marsahit nang pe gale pamatang namion alay yang gotod dinami toktong mamuji pasangapo akadongan nami na marulang tahun mauliate Tuhan siakodo gajang ni umur siakodo hahi pason sai pamasu-masu mahotoktong paingot tami laho mamake ari-ari ni ngolu nami ho Bartolomo ni roham sadarion naing pasahaton ni huriam songot tada nilas ni roha doho tangiang nami tuna tua-tua naung marumur 70 tahun hodo na mangulosi tangiang dosia kami huriam alani Roma ho Tuhan mangulosi nasida asa di bagasan gogo nasida madalani ngari-ari ngolu nasida di umur nagajang naung pinasahami pasu-pasu akapoparan nami be marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin maredehita laus tapasaha ma peleata
Noaing masuk mahita tu acara napasahaton ulos tuakan na tua-tua nong marumur 70 tahun di bagasa tikyon tuk sahat kita mareden no sayat romahamu tujolo sahali romahamu na dua majalo ulos di usia na 70 tahun di bagasa sadarion marede mahita tapuji matu hatta siapu kede nomor 27 ayat 4. Adorang so upasahatami ulos si gajang rabon hola parhitea do simbol doon nadoho dohami sude huriaon makalason dilehot tuhani umur na gajang dihamuinang 70 tahun jala hatan itu hata di Yesaya 46 ayat 4 sahat rodi hatutuamu sai toktong do au jala rodi naubanon sayau do mangusuk kamu au do mabahecana sai laon au do mangopa au do mangabing jala au paluahon nuaing sampai masa tuamu aku tetap dia dan sampai masa putih rambutmu aku menggendong kamu. Aku telah melakukannya dan mau menanggung kamu terus. Aku mau memikul kamu dan menyelamatkan kamu. Tuhan Yesus mana toktong mamasu-masu hamu. Rodi pino parmuna saluhutna. Mike. Kasih. Foto.
hamule atema di Tuhan nunga sahat be pasu-pasu ni Tuhan tatuna sida marhite ulos si gajang rabu. Jadi ala nama nutup nama hita tapuji matuhata marede mahita sebukede nomor 732 ayat sada jongjong mahita saluta. Tatangya koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohok na sauli basa na mauli utus. Hupasahatami masian na ni lehom mitu hami pelean nami tuho. Sajalo megabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang nisi lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin.